Roman স্ক্রিপ্টকে বাতিল করে যাতে দেবনাগরী স্ক্রিপ্টে ককবরক বিষয়ে অতি দ্রুত পাঠদানের ব্যবস্থা করা হয়। Roman script chai, Devanagari script na amra chai na. Tripura hasteo bwswk jora fake eba samung chaya tangjagwi tong chwng jotono sawi mano. Phiyaba kom tongya Tripura hasteni Bangla kokthum thumnai bedekni lukurok. Tripura haste Bharat ha kotor bai merger agreement wngbaimani yagulni simi 2010 jora chwng hwnwi mano Tiprasa media khoroksa phano Tripura hasteo kwrwi. Phiyaba 2010 ni yagulo twlwk twlwk Tiprasa media rok kuchugo kana chengo. Phiyaba tabuk 2020-21 sokpaitwi sokpaitwi Tripura hasteni Tiprasa media bo belai kuchugo kasawi thangkha. Abo credit sabono rwna kwlai hinkha hinkhe social media platform roknono rwna kwlaio. Kwbangkuk Tiprasano Bangla newspaper, Bangla television rogo samung tangmani experience wngbaimani yagulo baithango baithangni channel khulokmani social media ni platform o phano aboni bisingtwino Tiprasa rok tabuk dal bidal Tripura hasteni Tiprasa rokni kok lam rokno bo chwng sawi mano. Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhuk rok tini tamoni bagwi Tripuri khorang o kokno sana kwlai hinkhe aswk kwdwkma romwi Tripura hasteni reporters rok bai Tiprasa rok kwchakno kosom, kosomno kormo, kormono kwkhrang swnamjagwi phaijakha. Abtwi hai khwlaino tabukni 2020 ni jorao belai kheno mangpili srai srai wngwi kasawi phaikha Tripuri khorangni mokolo. Chwng jotono sawi mano, Tripura hasteo tabuk jotoni slai kok kotor kuk khwlaiwi Roman script no twiwi chajak laiya wngwi Tiprasa rok kheklaimani kokno rwgwi tamo kwchak, tamo kwkhrang, tamo kormo, tamo kuphur jotono pal baksa khe khorang tisalaimani chwng nugo. Phiyaba o thaio bo tokha kosomni media rok kom tongya hayungni lukurokno thokaiwi news phunuknani norok nugwi tongo Tripuri khorangni mangpili-o Sobuj Shokti hwnwi kaisa Bangla news channel. Tiprasa rwngswrwngnairok chwng Devanagari kokthai sawibo manya, bobo bujiya, chwng Roman script bai se Kokborok script no chwng swilainai hwnwi chirik khogwi lama botok himlaimani no se borok tamo hwnwi swnamwi sajagwi kok saka, phaidi chwng khwnai nailaiano. Roman স্ক্রিপ্টকে বাতিল করে যাতে দেবনাগরী স্ক্রিপ্টে ককবরক বিষয়ে অতি দ্রুত পাঠদানের ব্যবস্থা করা হয়, এর জন্য এক বিশাল বিক্ষোভ মিছিল করে সোমবার। Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok kwbwi soi kok abo yakhu phaidi. A channel o no chini Tiprajwk bukhuk tamo hwnwi saka, abono bo chwng khwnai nailaiano. দাবিটা হচ্ছে আমরা রোমান স্ক্রিপ্ট চাই, দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট আমরা চাই না। দেবনাগরী স্ক্রিপ্ট কি তা আমরা তো আর জানি না, না? তো আমরা এত বছর ধরে পড়াশোনা করতেছি যে রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে, তো আমরা রোমান স্ক্রিপ্টই চাই আমরা। Chwng srai srai no sai mankha, chini rwng swrwngwi tongnai takhuk tei bukhukrok borok Roman script nono hamjago, Devanagari hamjakya kok hwnwi se borok lamao choba nokhormani kok. Phiyaba obonono oboni ulta news swnamwi lukurokno presentation rwjakmani chwng nugo. Phaidi chwng hai haino chwng nailai phiyarano tamo hwnwi hayungni lukurokno borok kokmung pir. Roman স্ক্রিপ্টকে বাতিল করে যাতে দেবনাগরী স্ক্রিপ্টে ককবরক বিষয়ে অতি দ্রুত পাঠদানের ব্যবস্থা করা হয়, এর জন্য এক বিশাল বিক্ষোভ মিছিল করে সোমবার। Bayarok, obo oro siminya, obo bebak thaio no obtwi hai khlaiwi Tiprasa rok khlaijagwi tongo. Phiyaba o mangpili kaisa baino chwng srai srai wngkha, chwng bo thaio chwng tunwijagwi tong. Obtwi hai khlaino Tripura hasteo bo Hindu, Bangali kok swbang rwna naimani. Obtwi hai khlaino Tiprasa bai Tiprasano borok kheklai rwmani, kok swbangmani, chukli swkmani chwng hojak tongna nango. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, tinini bagwi aino hai aswk wng sithung, jotono chibai yapharwi hambai jotono.